pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there's The Bombo Radyo mobile app. Kabombo, karuyag bumba nga permanente nga mamati nga maging updated ang mga balita, komentaryo nga impormasyon bisan kung dire mo daraan mo transistor radio. Ayon nakabaraka, kay gamit rin mo cellphone, magkakapamati ka na han imong paborito nga mga programa ha radyo. I-download gan install la itong Bombo mobile app. Pinaagihan pag-scan itong QR codes o pinaagihan mo Play Store para itong mga Android phone users ngan App Store naman para itong mga iPhone users. Haimo Play Store or App Store, pakadtula ha search box ngan i-type itong Bombo Radio. Dida makikitaan mo dayon ang Bombo Radio mobile app. Kung mapili mo na ang Bombo Radio app, i-tap la itong install para magtikang itong download. Mahuman nga ma-download nga ma-install ang mobile app, maabrihan mo na ang imong mobile app, pinaagihan pag-tap itong open button. Kung maabrihan mo na ini, di na mo makikitaan ang Bombo Radio ng Star FM station sa bugos na Pilipinas. Pwede mo nga i-scroll para bilingon ang imong paborito nga estasyon o di man ngani. Gamita itong search bar nga i-type itong ngaran ng estasyon nga karuyag mo nga pamatian. Pwede mo gihapon nga i-tap or pilion ang Bombo Radyo Tacloban. Gan welcome ha ultimate radio experience. Pwede mo gihapon nga i-tap itong heart icon para partikular nga estasyon para itong easy access. Tungod nga ini na itong imong maging favorite station, gan mapipin kung mo tap station ha imo mobile app. Para makapagtika nga pagpamati ha live audio stream, i-tap la itong ngaran itong istasyon nga gusto mo nga pamatian nga nag-click itong live button. Ang live stream in magtitikang nga mag-load itong buffer sano nga magtikang itong audio. Samtang namamati ka kabombo ha live streaming, pwede ka gihapon nga magbasa itong mga balita ha bomboradio.com, pinaagi han Bombo mobile app. I-minimize la itong audio player, pinaagihan pag-tap itong arrow ha igbaw itong screen, ngan pwede ka na mag-scroll habang nga news o mga balita, ngan pumili han gusto mo nga basahon. Pwede mo gahapon nga mabisita ang Facebook page han bisan diin nga Bombo Radio Station, pinaagi itong pag-tap itong Facebook icon ha ubos itong app. Kung matap mo na ini in mau-open ang imo Facebook app, ngan mangangatok ka itong Facebook page han imo napili nga Bombo Radio Station. Labot pa hini ka Bombo, pwede mo gihapon nga gamiton itong mobile app kung mo alarm clock. Pero imbis nga unusual nga alarm tone, ini inaabrihan ang Bombo Station